Hello, my country people, how una dey? This is Boris Gist TV, my people. This is sad news, breaking but sad news o. Popular comedian wey dem dey call Aboki don die. My people o, na im brother na im announce this thing for social media. According to report, this boy wey una dey see so na very young boy. He never reach to die. He's a very young boy, full of life. No be say he dey sick o, wey dem go say na sickness o, my people. Na on top of okada dem say e dey o. When all this olopa dey pursue the okada when e carry am, na so okada go jam trailer, na so trailer come smash him belle burst so. Na so this guy take kpeme. Na wow, my people, this is sad. This is really, really sad. Im brother make this announcement for social media, and this guy die on Sunday, which is day before yesterday night, day before yesterday, sorry, na e take die. So, in fact, the whole comedian wey na im friends, they have thrown into mourning. Everybody dey hala say, "What? Na so the life be?" Na so the life just be. Person when e dey hale and hearty, no be say e dey sick. If e dey sick now, na different ball game. Person when e dey hale and hearty, when e just say make e just go somewhere on top of okada. Na me I come dey ask say, as e dey on top of that okada when all this olopa dem dey pursue the okada, why e no caution the okada, or why e no say, "Okada, drop me, make I"? Hey, na wow, my people, this whole thing na very sad one o. Every day now we dey hear different different news o, different different sad news for this Nigeria, mostly for on top of all this our celebrity their head. Which day? Abeg, I just tire, I no fit talk. The whole thing tire me o. May his soul rest in peace. May God grant his family and his brothers and sister the fortitude to bear this great loss, because this na very very sad news, my people. All this okada sef, make una dey know the one una dey drive na. Maybe na 10 naira wey be so, abi na 100 naira wey be say e no want to give okada man, na im make am just carry this guy go kpai am for nothing. Oh my God, this is sad. All right, my people, na this one I say make I just bring any news when I hear concerning the update about his death. I go bring am to una. Have a nice day. Bye.